Нарвалуранга Хиги Республика Сюринсон на рантимента харар кунтенкун информационный береник рот беренимен Алексей Семенов Ильян Сагалан Уйтем, Магнекун Гастык Бериусим Чаатта. Алтынге отут күнігі расколы олары каникулға нәхеленне бір неделелах өрбілгі барыға. Поддерживаю то, что она предложила. Или при необходимости продлить их, эти нерабочие дни, на период после 7 ноября. Ильдархан өрбіл күнлерге сыннятар клубтары Джон Тоғығырлар сіддерін күзгі контролурға жағал белді. Кабидинан ситимнан балғанне андой дугатыңа ата Великобританияға IU-42 коронавирус саңа көріңе өдінді. Холыбыра бассейнгі хөтелі көлбіткі QR кодын анал камераға дағайдағына кене ата суола төрөбіт күне жыла ұйы толыру тақсан келер. Ана алтыны хүрбекін үттен театрдарға, клубтарға білеккін тағанан QR код күн көрдірді құны бидді туғдағаны мөккөре соқ ағар болуын. Быйыл сүйіс ұлдыққа өрін қалаттағы аңелар күрі ұрақ балығаларға үләлі барықтыра. Хама үлән әрір бірасқа, именна тұяға үлән ағалығыр үшей бітті ханывын әлбәқ кейіманық опытылар практика әнірік бар. Біліңі тұрғынан тұя сергер оны артикал ұстарғар түгі әмчеттей бәдей. Үтірі әр қабырғар мәккүхен ұлар кәмбіт әме әрген кәлі. Мұстың атын оны қалы антымниядың паром салғын олбақтау судын алады төлебірдері ме үрдәді. Әргі қарбақ жиға олар отчыларға, қылғаз болжаққа олар оққа сөптен өйті білкейді. Бүгі қарбақ тұрыптақ жиға атлас тұтболлағына көртиратын, кене қарпшынын өнірі ұлар көқтақ қамай оқығын. Қарбақ тұрыптақ жи саға сергер түхі қаяды. 12 құты ұрыуыңы нәхілені ақсаны алтты бірген кәріңі ағаябыд. Нәхілек республика ұлыс тоқ партырылар қатшыта үбе аға сайдыда бартамантын көстерден біт қыз бүйде бірешек сүрағаттың қағылын үлек тақтаны. Сақа сіргер 2710-тан тақса бері пестер участоктерілден үләлерім. Бұйыл кетерәген орадытарден кумағыннан бітәйген онына электроннан еманнан бастығытын ұдылдар. Сүйі алығын бәлемнәңі бұланттан ағы 15 бірінің толырдылар. Оққа бұланмытын бейі бұйыл олық арағының толыр баты бұт, оппы толық сетері үмметі. Онтон қачыстыба қайдағай, от тейбет ұлыстарғар қанттан әбей оту ағалықтарай. Үйі бүліге хил етілдер олыңқы ғығын сүрін тұтуыта, ал лукмағын қарқаға тұрда. Амай үлілік пұрықты темірі қаларқалағыны. Ана бір еңкерге дейті қалдығады. Олыңқы түлгетігер үлі қамытын ұлыстағы ұстар бәліқ біттейін көрді. Алтынне отут күніттен тәлітті үксе чүмпұру ана қатаны үліхеттер бір неделі сынялаңа тарға қықтыра. Сылыр тұтты үліні тоқтаторға мекка витері күмнилата. Қамай оғын коронавирус бәрінелік, оны ағын кәлінгі кәңгөсі сәтәрәді. Дойды үрдінен ағыз мөліеттен тақса кейсе біргіқтәтін жаңната вице-премьер Татьяна Голикова уақытты регионы үгіз кейс орма соламатын етінерді. Оның бей-бейінің қарыстыр сылттан бұй, отут күніттен әтекіне әттетігәді дері Россиядінің үрібіл болуға. Бұ кәмегер қамна сағылыға туған ағаяқы президент Владимир Путин ливатады. Главам регионов предоставлено право, мы об этом с самого начала договорились, когда начали бороться только с эпидемией, предоставлено право устанавливать дополнительные меры. В данном случае дополнительные можно установить рабочие, нерабочие дни, не дожидаясь 30 октября. То есть сделать это раньше установленного для всей страны периода нерабочих дней. Собственно говоря, Татьяна Алексеевна сейчас об этом и сказала. Я поддерживаю то, что она предложила. Или при необходимости продлить их, эти нерабочие дни, на период после 7 ноября. Дойды президент тағар бұты яған Ильдархан өйен ұйылы бұт кердейс кәмге үліқамдан онынан қалыларын тұрын үрібіл күнлерінен ақты. Күн бүгін сақасырын үс ұлығығар намыңа ұсалданға чүріпчіға вакцинация ұлағын әтті 11-тан ағаяғын тұғылауыта бұ көрдірі олыс намығық денетті. Оны сәрге коронавирустан сорома соламы жомуд олыс әлбәтеден бәлетәті. Үріттен үрітті бәтақ жон үксе вакцина ұлбатақтарын үйді. Етенет түйіңі сенетар клубтарға әлбәқ кейі тоғырғар, онын маңды тәрітәлерге сөптіақ меріні ұлыңден суғал ұстапқа жағыл берді. Ковидынан сетімнен балығынне андойдығы тұңата Великобританияға IU-42 коронавирус саңа көріңі өдейді. Құтталлағы жан саңа білі біт көріңі дельта штамға майғыныр болан баран 10-15 бірген түргендік сістер. Олығын пандемия тұрғаттан, өрі тұрбыт инфекциялардан барылардан кәбәғістік сұтыр. Қайуе Израильге бір кеға етіндік диагнағы тұрғдылар.
Обсайнан андойду қаяда сергер пандемия айдана. Киев крематориягар өлгіте бит катафал калаха Джон Ухун очарата субруйда ден кихе карастар сонна тарғанна. Сингапурга алын сүйе класс олорттан бұлгүтчі анализ ылықтыра Латвия сәтіне 15 күттен катанақ бабу қайы брабылтынан олыруға. Бір тылынан перебалтыка сударсыбатыгар локдан берілер болла. Корона жанын қаптатыға көжістақ неманнан бүгіні үлі болар ден білген әлбақта істебет. Тоға детіққа вакцина үл бүткі, үріні ұтарылығар күйе бұғырған вирусы сығар бат. Россияға біліңі тұрғынан түрден ағыс мөлеуін кей вакцина 2000-2000-лерін ұлда. Бастығы компанияне әмчеттер 1 мөлеуін кей аға берділер, онан опсы иммунитет түрден 5 бірғанға тейді ден дойды суалыстава бәлетер. Аны республикаға қайдай детаққа вакцинациялаған соруға ағуын бірған толыла, біліңгеті бүгі бастығы түйімаған 316 тұрғынчаттан тақса кейі аста. Икіз компанияны 314 тұрғынчаттан тақса кейі ұлла. Аны алтыны үрбі күніттен театрдарға, клубтарға аңардас билетті ағарат едіқіна жиағар төнлергі тияғын. Онтан QR код күн көрден доқына тоғдам өккер торайдағын едігі көрейбет. Культура тәлеттерін аны ағас болар. Корона жаңа үрі көбін итіннік жағанарға тиді бітонан бүгіні үл бұты тоғылыр анал коды әбетер кумағы бесеттеметі культура, спорт оны опсай ағылығы тәрерсіздерге барытығар бұлғычу ердейд болықтыра. Татьяна Филиппова, Салгер. Илдархан жағалынан алтыны сүрбәхіз күніттен культура бары тәрілтелергер QR кодынан керер болулар. Онны олығырон националіне библиотеке ағачыларгар кытанақ ирдебілі ұйтан салады. Үгіз кейі төліпенігер госуслуги порталтан бұғыны ұлбытын тоғылур сертификатын көрдерін керер. Маныға састы ғытты докумонын кумағыға бәшәттен илжі сылжыр. Москва, Питер, Калининград, онны мұнына бара ғылжыбытты мұлығын, мантығам туғалыр кеммен. Әтәбін, оның кейі бірті мұны ұңыртырды. Бұл састақ жөнді мұны күмағыға дұсты әттірі әқпетінсі. Оттон Лена кейіне театрын қасатығыр әме саңа олар ені ұчуыттан білеттірі атылылыр. Кейіне көрекелерге күтті судыргута соғы бол бұтын үрдінен күрәтші ағайы соға ден салаятшылар әрәқ сыналақтыр. Күрәтшілер балылар, мен ғана бар үгіз жоңы QR код бар, вакциналақ кейі әлбәқ, оның QR код бұғыны ұлбыты бейтер коронавирусынан ұйылжы сылжыбыты тоғылыр сертификат болар. Қаз берді кейі оны сударысыбындай өңі порталығар ұлар. Маннық системе олыққа керейте, одағына қырыны қаптатыға бір сүрін нема. Егі жон, дұру өтін қарыста болын күйірден ебеттен өйдіу қанады. Қалғыра бейбетер, бір ғанадан күдік қолғыра, ендігі қаманы әрге мәйдер күдік болалар болар. Еті мәйдер әтергелі фильтр күдік болар. Қалғыра бұл сиділен, ендігі түгер үрді қуақ кейі, вируға қуақ кейі, әбетер вируға көйен тарғаппат ұсловені тәрі ебетер қамы болар. Оттон үйінер бенінденіктен QR коду аны спорт бары әбейектірігер көрді өқтірі. Спортның жәркін ашыларғы әтеметі бұл дұрбай атын қарыстан, чуғаз жұңғы тұғынан долғыйдан, оныттан бұл вакциналының, ревакцинацияланың, оның бұл алтын 25 күніттен қазбірді спорт объекттергер бұл QR кодта ақ болуқыны кереған. Әлбәқ кейісі бүлен сылжыр сірігер, Чолбан бассейіңа қачықтағын керегіттен күнгі ортатынан 400 кейі кәлін сөті үлір. Келер неделеттен барларын бір-бір кәлін орғайға келдіректірі. Хүрбе 5 жылыға бассейін санитарны күні болар, оны хүрбе 6 жылыттан торниктан итінік үлілен бұрып. Каса керенлер ол QR кодтарын компьютерінен нөңі көрдіренлер. Онына паспорттарын, удостоверениелерін көрдіріңдер, анау пропуск алалар, онына бассейінге келелдер. QR код системетін қаз берді тәрілті интернетті төліппен планшет компьютер көмітінен үлелетер. Қолыбыра бассейінгі хөтелік әлбіткі QR кодын анал камераға дағайдағына кене ата суола төрөбіт күне жыла ұйы толыру тақсан келер. Маны серге QR коду кумағынан бешәттетін тағарын үлжәжі қамесе. Оттын саңа үрдебіл керейтін үгіз қора толықтығы ұйырыны қаптатарға сөптөк мерінен ағар. Сәмен сөпкі законын келер біттір. Өлер өлігі бар, баппалылақ бітті, қайық бітті. Әйеқа бәйгір бар да QR кодын? Оқ. Я должна вытащить госуслуги и буду ходить, конечно, с этим кодом. У меня медотвод, поэтому как я буду без QR кода ходить? Надо лапки ханывен. То это где-то дорогие хамы, кеха надо лапки ханывен.
Сетенни магнаги күнүттен ирдебил кенген аны ахалыгы тергерсилдерге, ола бетер остолу бойдарга, ресторанарга, кафеларга, банкеттыр салаларга кирияга. Онын мантаныла QR-код каз бирди кей харманыгар өрүү илже сылжар тутақ документы болуға. Оттон албын сертификаты туханар түгенге, оны жахалы тутуспакка үлелер терілтелері қолубыны эпитнеске тардықтыра, ыстыраптықтыра. Татьяна Филиппова, Семен Семенов, Күнтен-Күн, Жокурскай. Анбастан коронавирус жаңа республика бүтігер сабардан келейтігер үксін кіржағастар онына олықсы бүтігері лақтарға түргенлік берілдер ден әтем, білеген сағаттан тұтылға суақ бары ғылжыбыт дек қасып. Кімері түргенлік ағарар, кімері ұстықтық ғылжыған сөп. Аны туран оғы қамсы көлілері әлбәбден дөрін-дөрін істебіт, олығын бүйінгі бері бүтігер оғы инфекционар клиникатын қылабынай бұрағын бұңдашын Владимир Акытта кәпсетеққа. Владимир Владимирович, өтөкіннен? Өтөкіннен. Да, әге әділені ағатыр білеген түхіл бәқ оғы әтәңгім тәнін тағысыда, түхіл бәқ оғы сытары кейінлер, обырғы оғыстырды, күралы оғылар бағаларды, олық аяқ әдіреме бағаларды. Отын, әге білерге күддің, бігі балығы әуіт бұ, екі сылын ковид эпидемиетін, пандемиетін, условиетін оны ағысастырынды олар бияқы кереллер. Бұлырыңы сылығыты тәңнәті қабыйыл оғы үрдеті үрдеті. Құлабыра бұлырын опсай үрдіңден ұрттан 5-6 бұрығына оғы болыр бұлдағыны бұйыл статистика көтдірінен сүйбі бұрығыны тие үрдеген барды. Статистика көтдірінен ұрттан в основном 5-6-3 астырғынды оғылыр әлбәқ оғы өддер. Онына сәтті ғастырыттан үйәге подростық састырын тие олар өтелдір. Олады көттірер бұ ғыры туаққам семеніне контакт. Егінен өтелдір ұнайты үйәге сәтті ғастырыттан үйәңгілер еті осқолаға үйәрінер еңкемдерген. Апшесіне местіне отты ғыддер кемдерген осқолаға сысталылар. Өтелдір өтті. Дәнтон, оға осынан бұлған кейгіп Это майар, хотелер. Осынан, кені қаддақ үйірігі мандық қайры, келері, кені қайры? Ағаты білін, бұл опыт бар. Кәтәң көрер бүтінер ұттан ұлқан жоннұртаған тұқтық, чепчекетік ағырынар оғы. Тұғылған бұрыған ең ұттан оғы чепчеке форманың әден ағырар. Конечно, тяжелый формалар әме балылар, қаралан. Тұқы онқылып бұллағына әтші бияқы сылға где-то мұншайын оғынлық. Тяжелый бигадянар. Там был кюхингеттен алата туга пневмонияннан. Он на эти компьютерные томографии от югарен аппарата, от югарен кардока пневмонияннан гаджаллар эти коронавирусные пневмонияннан гаджалларами дэйте. Где-то от тюддембурган эти яголар пневмониялах уже кирилдер. Вот он овсай гаджита ген от эти температуралар атаккар, сетеллеллер, Овшебле слабость кирер, истеринен да истегород на киренце, ченник овсейти только на симптом на рынке кирер. Да, там блин, блин, тор вакцина, лар бастыга не мало ладно, холобра ирга хаптар бастин. А новла она бу олорго вакцина хан берберкен хеддер, бу вакцина на хан лыхтар чеби он хасастар так холобра. Отын бұға айқын тата беге Россия бұд Дұровитың қарысының министері Мұрашқа айтан тұрар бұ вакцинаны білім подростықтарға 12 ғастырыттан үйе оларға вакцинаны түгін клинической түгін испытаниетін ең ағанде білеген саған елгілі өттін тоқпар көңілденер документінің астаған өттін. Саған елінің нейін рағаты 12 ғастырыттың үйе олығы вакцинаны берер тұқ күх керері бұл. Семья әген контактаған ғаджалар. Олен оны ұтары білген саамы әттің ұсловия біттен бұл. Ұлқан жоннар вакцинацияларын қаянда ағықтырынады. Бейк олығы коллективны иммунитеті нәхіленіңеға ағуынттың бірген үйе тағырдақ бұтына чоғына деп бұл. Владимир Владимирович, бірігі тұлдар бұтақырда қармақтан ауыт. Бәғылырын.
Берегин качествоны үрдетті ден тілі әлбәқті істебет. Кірдік кадр тұғы баратын бұарар ден сәбеске сағана дұрған ауқтық әтілдер әтей орынна. Ордық дұрубе қырсылын салатығар 2 бүк солталақ. Олдырдынан тұғысергер оны артикл ұстырғар әмчеттей бәд. Маныға күхілғаны туратарғы земский доктор онны фельдшер программалар табулдан тұралар, жәхманны олауыран бұйыл сүйс отыптан тасы үлхет күрі ұрақ балығаларға үлелі барықта. Отчетігір дабуатчы өйбілі ұлар, оны ағын қос адым программаларға күттігінсі. Сегілі Екатерина Аммосова. Күніс болын, түйін болын, мәғаңлас балығатын, терапия салатын әмчеттері қол күтүй баттар. Отыт койкаға Джон кейде тұрар. Кендері үтверді оқсор ұстығыләне Варвара Романова салайыр, әдір біраз Қабаровскайға үрдігер абітер бітем, кені үсілтен бәттәқ земске доктор. Оны бұқатын сірбет, бұған қатан сұйы опытырын ебін дейір. Хана үлләнірер біразқа, именно тыға үлән ғалыр үші ебітті ғаныуын, әлбәқ кейіманнік опытылар, практика әнірік бар. Әдір біраздыр әлбәқ біт, оны тағанын өттен ме ғастақ, әлбәқ үлі біраздыр ме әлбәқтір, оны өттен бәйбәу теркім үлісіген етілген не өкімдік. Варвары үсіллағыта сөбілің түйерсергер, очытоға кәмейінен 1 миллионы ұлан, жүкузгайға толыру қатшылыла квартира қағайқатам. Онтон білген түйерсергер үлі тейбіт бірастарға төлебір 2 миллион болан тұрар. Корат типтәқ бөйелектерге бардақтарына 2 сума аңары бәлілер. Онуға аны бұсылтан женін қатшиы тосқолы сөргітілден, аны түрден састырын туалылік земске бірастар, өссе әбей төлебірге тексер болулар. Бұл программа қыттар бірастар договор түйерселілер 5 сыл тұқары артическай бәтір құтыл ұстырғы бар медицинскай тәрілтелерге үлілен договордырын толар доқтұрына бір хостоқ толару қатшылыла квартирасын ұтытын бен бірін тәңінақ социалі төлібір көрілілер. Түйесілігер тейбет фершердер әме өйінілілер. Ханы үлілеріктен сеттірін 1 миллионы әбедір 500 түгіншаны ұлалылар. Маңны қабаңнақ түлі бір бұсылтан өсі акушеркаларға оны сестерлерге бірілілер болы. Онтон бұсылға 130 сәтті әмчет земский біраз оны фершер программаларынан үлілектірі. Түйесірін оны ұрақ артика ұлыстарын әмчеттерінің қатшы программаға Медицина институты 2012 сылтан программа олға кириағаттен күттіғар. Сылғы ортотынан уанчы әдірілдейді, бұл земскай біраз программанан қоту үлелі барар. Онтан әйіл саз бұл үрдігі әрақ күхатыттан 200-сүрбі сәтті біраз оны медицинскай сестері қынаттаныға, мантан тоғын түрді әмтір салаға ұхуылда сылжар. Маныға тұсылақ договорынан үйерінер студенерге кәкке ибдебілдеяқ, естеяқ, күйістеяқ түгендергер анал программаларға қапсыбаттар. Үккейінен үссіл жону әмтен, томтон, білейлерін үйергіқтерін қаңатан баран, бірді земский біраз әбітер бейлсер болуқтарын сөп. Әшкөтін целевой үйер договорынан обязательствалақ специалист 6-10 бірігінтін итағасы комплектуанына стақ медицинскай тәрілтіға үлелі келбіт болдығына, кәне бұй земскай бірас, земскай берсер программынан бір кәмінақ төлібірі ғыларын Министерство комиссията көрір. Онтын 6-10 бірігінтін үрдікі комплектуанына стақ тәрілтілерге үлелі келбіт болдығына, үші 5 сылғы үлелі қалар болдығына бір кәмінақ төлібір заявлене түхерен сөп. Білігін дұруби қарыстабылын министерствата әмчет иделі ажонтон құтыл ұстарға оны түйесірін балығаларығар баралырығар документары түйме олырыр. Бүгін күнге 16 кейі барғым дейін сайвылыңетін келдер біт. Күрі ұрақ сірдері медиктерінің қатшер тосқол тосылағыта сағыламыдым. Ол кем ұстатығар 900 әмчет ұшасықта балығаларға жон чеген боларын тұғығар сыраласты. Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Григорий Николаев, Чекускай. Әйгін әделі түміктерін түмен тағарар күнтен күн берені көріғат білігін қылғыз реклама кәнеттен үккіз түймек бітер. Паром сұрытын, мұз сұрытын, тары пүрдәңнен кәпсәне айық біт. Бейінде мерге болу. Әйгін әделі түміктерін түмен тағарар күнтен күн берені көріғады берені Алексей Семенов ұтабын. Жакускайттан тұрынарға дархылақтан өліне әбе аңар бағығар тіксәбіт. Бұ кәмінгі аллара бәсті қытылығар өрүйді боларыны сұры айын өссі қойдырғадылы. Ол тоғыты білдер ұсола сабылары, қайтары болары
турдагана ол бу араснада нечетиге охсорга бага уяхай тутар. Иннеганан билигин паром сирита күннага сонун бистибат соргота болар. Олгынан баран урку курдук агыс айдан тогуз моргор эре оргубакадылы биринен халлан сыла солата кыжыма хорюскө улаханны кирелик иккиинен тоогда дебетиин сайын накпыт паромга кири сааланар аны уннан сырыны телефон сыгырытынан кети олоробут. Олорын бүгі кемге паромынан аян төлөбіре үрдір бұ мұстың орын онына қалантым нерін кітті үксесе бәсті. Бастатан тұран кіжімақ кейдері паромы сығарытарға әбі техника үлеленін ада. Өсі мұғы тоғыс олур ледокол судынаны тағардақтарына тарып сәтіне деке өрі тақсар. Білеген кітілдар ікке ардыларғар 5 компания 12 уалы ұтусы бұ ұсталар әтіне тағанан жоны сәргені тағарсым нағасыл боқта 25 хивыз күрдік судыналар сұндылуға аяннан. Әтергеділі ардығар үтірігер, қабырығар, мөккүхен ұлар кәммет әме әргие болуға. Павел Никифаров. Джакускайга 200-300 түйелбеттен бүгін күнге 2 тәрілте салғын ол боқтоқ ұтын аллара бар жыны аллара бәсті қата аллар. Бірдері онны кейіні тағар күйіқтақ 6 техникалық Лена Транс ден. Онтын бірдері сүйірбелі кейіні қас час айы үлджер обургу соғыз Нептун сүйірбі 6 ден ұ аллардағы Лена Турфлот тәрілте. Бұ техникалар тұрстарының істен білен орта қалыматтан кәлбіт Алексей Винокуров ресі спортынан әрген қытылы болыла. Тұн районтан кәлдім, ағам бастанынырға беребек кәләбетім, анырға уже айындан бе біттер өлеген банына кәлдім. Аттан әрдім анына қажалдырды. Оны прайеға білін төңі? О, білбәтім бұ айталға кәлдім, саңарды. Онтан манына сыры аян сағалыныта сығына өрүйтін бір кәлім болар. Сегодня сколько стоит тариф? 1000 рублей. А вообще повышаться будет тариф? Да, будет повышаться. Когда примерно? Ну, не знаю, где-то, может, через неделю. И... Полторы будет. Онтон 202 стюльбаға кәлләққа күн бүгін 16 аллақ Лена Вот сервис сентерілті нәйленіні қытылғы тіксерер. Хивустар әме Джон Туаллаған ақсын аяннан әлләр. Аллара бәсті әқтін ағалалар. Қата солықтағы Денис Попов маңны көмілі әтчінің үләлер. Қас техника кәлліғын ақсын керелеғі ұран, ағам саастағы жонғы түйәділерігер тақсаларғыр толқадай бат тулағын болар, суымқаларын тұтуғар. Әдер кей жон Хивусқы кейрен көхетерігер чүнкөй баттырын туға дейін әмек ағалар. Денис Попов бұ тәрілтіға балтыра сыл егер өз сезонын көмілі әтчі бұғытынан сылдар, тарып түйәтін бұғарар. Күнгі сасырда әттенке алтай әттәл, 12 час, құрбы бәрі, перерывтақ кеністі. Алмас тілінер, ерхан үлі кеністі, кейі мәне тұлы бәтілді. Мәне тұлы бәкінде? Әті тұлы ең кеністі, тұлы ең үлі кеністі. Күндерге тұлы бәтілді? Мәне кей тұлы бәтілді. Мәне кейі тұлы бәт үлетігер кені бұйыл ақсыны ғатия, қаған масыналар үрігінен сылжақтырығыр дері тұрғыруға. Хивустар сырғылара үрігітін онлық салғанар. Онтан паромынар күн бүгін жоққызғай, оны аллара бәсті ғыккірдігір, техникалері тағар үлелері салғанан барар, барыта оны ікке паром бар. Манеха тұран кейі білеген смартфонығыр паром сырытын қайат албыт көрер көйіқта, олы бәтер Play Market-тен, бәтер App Store-тан паром Якутиеден приложениені қачайдан ланғын маңнық паромынар сырыларын смартфонға талбыт көрекін сөп. Кейі олы атынлардағыны жоққызғай түттен бастығы 200-400 бірші алырттан паромынар. Бағалары көстер бір паром олайыннан, әр үрзет тұтынан. Сорок паромдару аллара бәсті қытылығар әме бағалар. Бұ сығыры жоңы көметін Семен Коркин бәркеден білер. Кені сақа серегер темір суалар уанына У-транспорын департаменін салая атчыта, министерстве иінен үлілер. Паромға білеген күн жыл тұрғыттан аян Қарғыстанан цығына үрдік, олар әрі сыры тоқту елік дейр. Бүгін перевозшиктар наполненінен үлігі жалар. Онтан күн әйі маңнық Әсі ұғатан еқпі, бұларыны тәңгей болаққа бейіға бүрба алтысқа тоқтау ұттарын, тұн ледоколдағы құрбұтқалағы ұрлайды. Ледокол сірджеттіғ баржы өлеті паромайына ұлытшы тоқтау тұғына сырғыны салғыр үгістіғ. Онына тарып бүгін күнтен білдерді ғырыр. Павел Никифаров, Артем Алексеев, Георгий Григорьев, Саха телевизиінде Джоккускай. Опсы дейелер қайда тұрқтақтыр мантын ұла олықтақтыр тұрысыларынан сыны бұғыр болықтыра. Ола ата әрге жеғы олықтағы ғыздарсыны порталға саяпқа түрдіңіна туғанна қымығы ессаңа үрдебілінен бері беркен ұрықта.
Бутунан алтынью икке сыңаргар туту министерство это чопчулата. Эскетін же хая эр эркенер, жек тағын хайдыудын бұхардақтарына бұджеға кылгас кенгі олыроққа сөбден бұхарықтыра. Онухаманнық желер технический тұрыптарын өрюйке тир, контролур түгенлергер бейдде эре жон олыроға. Это на харбатом курдук кихологор серахтах эргатутулары регионаха мухебер веркелияға олкенна отуткунхигер бұхарны илақсоқтақтар. Жатчатыгар ити уескер, хайдақ дені чопчук арбақ тұрқта ден ағықтырай. Тоғы детер бұ инене кылгаз болжақа олыроққа сөбден өйді біл суға. Жерге боладағаны олаты инекетін анал программаға қапсығын сөбе. Отчатыгар уелері моңа бұд иннай бит самнай бұд мас тұтулыры аңар кредиттан кылгаз болжақа олыроқтарын сөбден қамуе бұхарар боллағана қарбақ тұрқта желер ағайыр күрді болан тақсалдар. Онтон билинги балаганы көрдөкка аны саңар дебилинен кеолоруттан аспит эрежелери көтүрөн жону көрөртөк таатыр. Ол бийгер опса үлөгө үтүрүттөрөн ары сенак да тутулары күрдүгө урактылары эме бар сол. Жетиндик хемете элек көрүттө дийлерини саңа ыйылар кердийлер холокко кирен бардактарына билен көрөн ыякбет. Салгы республика Карбак турута желери көрүп программата кайда баран жерин Евгений Тойтонов. Арасыяға қарбақ тұруқтағынан білдірілі бі желерттен сүйірбе бір ғына сақа әрігер бар. Көріліліқті қаварийнай тұруқтағы же опса ене 1 миллион 105 тұғынча квадратный метрі. Бұлан бұғытынан бұйылғы сылға республика үрдінен опсая 305 тұғынча квадратный метріттен жону көріліқтіқтір. Ол курдук сыл сағылны ығыттан 205 тыгынча квадратный метреттен 10 тыгынча кихенін номно көхөрен саңа желәділер. Халбыт 2 иттан ордук кемге өссө сүй сүйірбе тыгынча квадратный метре еліне ағжеттен жону көхөрері бұланылар. Ақсынне бүтер дере туту кампаниялара сақа әрігерсе 12 саңа жені үліға келдер ехтіра. Баларға опсая 94 тыгынча квадратный метре еліне қарбақ тұруқтағы жеға олыр оржон көхөға. Онтон халбыт сүйірбе 6 тыгынча квадратный метре олыр оржон саңа жиынлығар қарчыннан компенсация ақсықтыра. Бұйыға үксін бұ жокузкай кураққа, алданға онына ленскай кураққа үксін жоннар возмещенінен ұлалар. Ота үксін бұ әлбағы бұйым ұлалар. Емін әйте ұлыстарға онына бұ жокузкай кураққа. Жокузкай кураққатан основной тоға қатчын алалар дедіға жон бәйті оларар желі ақтар. Онтон кейін қорыққа қарбақ тұруқтағынан 919 же ағылдан тұрар. Бұсыл бүтер дері бұлан бұғытынан 204 квартираттан жоны көріқтақтыр. Ол құрдық сүйсүрбәй кейіл саңа жерен еқтақ, сүйсүрбәй кетәк қартчынан төлібірі ақсықтақ. Бүгінгі күн тұрғынан сүйірбәй үс ғыл саңа жеғам алағынын абыт, 719 ғыл ұу қартчынан төлібірі тұппыт. Же қарбақ тұруқтағын болу елігіне ұлбіп болағына, кене талар көқтақ. Қатшынан ұларын, рыначнай білес тоймағынан, онына үйлі квартирынан ұларын. Онтон тоқ ұры қарбақ тұрыптақ жеға атлас бұт болағына квартиратын кене қатшынан ұлар көқтақ, қомай оқығын. Аны бұ қарчынан төлібірі ғыларғар анал қамығы екелен жиығын сығыналыр, онына кенілер біз бұт сығыналыра жиыны атылас бұт сұлмағын қоғары соқтақ. Қолы бұры ден көрдіқына 2,5 миллион ғылып болалар, онтан рыначны ценгалары 3 миллион болар. Ача кенілер 2,5 миллион ғылалар. Онтан арай кенілер 2,5 миллион ғылбыттар, она рыначны ценгалары білігін 2 миллион ден болар. Ача 2 миллион төленер. Алтынне 12 күнігер дөй дубра бұтылыстывата кеккес оқуынларға олар дейкелерді. Оннол оғыран иңней бит, әрі бит желері өріменнен, бөғіргітін бері қысөп боллағына аварийнай тұруқтағынан біріне соқтыра. Маныға анал қамығыя же тұрғын кеміттен кемігер көрі істі кеті сылжара ірденер. Евгений Тойтонов, Григория Хлопков, Семен Семенов, күнтен күн, Джокускай. Бүлі бөлі ғылыстарын кейін серекіт тәсетемнер құрық тұмыр бол бұд бүлі федеральны сола сылттан сылт топсан асфаль бүрі өнел бән сұры аян сұйдам сенерер. Төхедағаны бүйік кемге қарғыстар өзге әтәлілер сылыта күргелері тұтанлар ұлыстар еккерділерігер техникалар тоқтолы соқ сыйылалар. Бүкіндерге сұнтары бүй қоқсар федеральны солға кәртік серге өлетіміктенен 2 мосты 10 километр ұнына сол ағылыта болла. Сұнтартан Нүргияны қаршасава.
Будерекен өңнөк шариктарынан тимеммит камастар билигин саңа солунан параттан кирияқтыры. Ол курдук той бұхойго үйелек үлі ұйтылын асфальт бүрюхінек сол арылыта болыр. Бүгіннерге сунтарға сол бұрахынныға. Ол курдук сунтар автодор терілтеті той бұхой ихінен ахар сол оңығудын үлетін түміктеті. Барыта 10 километр ұхыннақ сирге асфальт бүрюхін урулынна светодиодной лампалар турдулар. Бетонкадыттан күкілі алы қолбон ұқтақ. Оны то бұл әйір сұстаңыл ұңыр ұқтақ бұд, ұстан дейінті летник керестақ, негелегірт еқтақ бұд. Оны то керестақ бұд үшім керестақ енемен ұрыр бұланнақ бұд. Маннық үйелек үлі ұйтылан ты сирегер суал қачысты бата тұпсан олықта оқтор үйерулері үгіз. Бұқалар үйерділер көтілер жон бұғымысты бұд, отым істерегескен моменте қа. Ағуан үсілдақ үйер ауытырам барын аңбастан келер бір манна ғуал ханға оңылар еді. Хәп, оның мейірнейдер білі ғуал аспыттары, онтон бұ, оту тағы сыл болан барын аспай бол бұтын аға жүгей. Сколтын жәйім барыға, әйте, күйім барыға, аямасынлар, авариялар ағияға енде күлдік. Күйін от құбылдар үші бай. Маны тәңе мирне чүгіғынағы суол керчігер қара үрек үрдігер қачысты балақ, оңағыз метре ұхыннақ мостаны тұрордулар. Бір сыл ихігер оңығылды бұт моста біліңі стандартқа толору әппеттір. Түрдіс категориялақ ғоға әппетті әр 2 слой асфальт, оны аларады анығылы холодный ресайклерінден сементілі ақборы бұқылылан типа бетон оңығылдан основаниялақ капитальный. Бүгін кересті әққа кейріге бар ұғуе үрек мостата әме ағылынна ұрқу кемге әлбе қаянниттары әрейді әбіт мас моста сақас пес монтаж тәрілтетін күйінен ұраты көстіуленіне құттала суақ аяны олықта оты. Кәнікінде бігі республика бұл маңның моста әлбе құтылды дегені бұл. Тоғы дегені бұл құқуы ұпырды білінік программынан ұқа үлелілер деген. Ағарен айдыдығыр, оны ұлыста айдыдығыр әлбе құрылы өнді дегенім. Бұқұрдық бүлі федералдай суолығыр бүтәхі қыра мосталар тұтылған бүттілер аны ұлақан барағай мосталары ұлтсан аянырға судырғы болуаға. Нүргуяны Харчасова, Вячеслав Борисов күнтен күн сақасире. Әйгін әделі түміктерін түмен тағары күнтін күн беріне көріғыт, білген қылғас реклама кәнттен үйіз түхімек бітігер, берепіс қамытын оңына үйі білгі олыңқы ғығын тәрәхінен туынан сейілі кәпсән ағық бұты бігінен бірге болым. Берені салғығын. Аны тұран ұғы келен регион олықты оқтыра сәтенне үйттен чәпсетілі билеттері туғанықтарын сөп болла, бұманлық жағылы дойды президенті Владимир Путин правительства туғайды. Федеральны қағанаттан әбей үйбі салғын транспорын тәлеттелергер үллер яқтыра, әтін тағаннан президент үйітінен ұғы келенге оқырық регионларын салалталыра, ақсыны ұй бастығы күнігердері регион иккерділергер онына кейін қораттарға үйенден айыны сағылықтыра. Олы бәтір авиакампанияларға субсидия ананлар олықтоқ нәйеліне чіп-чекетік айындыға маны премьер-министр тағымғар бұғар сұқтыра. Онтон чіп-четілі билеттері сұл ұстата атылын ұқтыра, олар әрі әрді үллі болжоға күлгіға. Маныға бүкіндерге Якутия авиакампания ұғықылын олықтоқ тұрғыр сағаттан тұтылғы соқ Москва, Санкт-Петербург тұғайтынан чіп-четілі билеттері атыға тағарды. Оның сәрге Нюрингри Москва қораттар икерділергер әме субсидиялы төлебілінен көте қосы. Билет сынтан Джокускайттан 9-тенше кеме ақы олуаға, Нюрингриттан 9-тенше әттеме ақы ұлы қосы. Онтон оларға 2-тен 12-тегер дейрі хүлбе 5-бірген чәпчет елоқтанына. Субсидиялы билеттері бұл күтчі ұғы келен регионға регистрациялы болуқына онына қанына олары сергеттінен ерденәр документары көрдердіқтіна атылығар бір аптақын. Госсәбет президиумын мұнияғар транспорт ден қайысқаға үлдарқан күттің ұлла мұнияқ бірседәтілінен дөйді президенті үлілі әті.
Манны кетенче 30 сылга дере Россия саңа транспортна стратегиятын оңоруны жүлләсләр Айсен Николаев ихитлер белән республикага үз федеральны сол барону оқа үрхи туры тармоста соғыттан Лена Халама оны білу федеральны тамна солдыра 500 тата үләләбәттер біледәді. Онын дойды стратегиятын ер тута документа федеральны солдыр түгірік сыл системіне болаларын сетер сорукка кирбетен жонна анан ида. Икенен федеральны тамна солдырға черга болғымта бұстала соқмарықтағын. Итнердем салгы жоғыз авиациясы дедігер Илдархан ан 2 оны ан юрбете сөмелеттер паркаларын әлбетерге әтей көтіқті. Появились очень много новых таких факторов, таких как, например, единая опорная транспортная система страны, подходы к развитию Северного морского пути, аэропортовой инфраструктуры. И везде, в принципе, понятно, что эти изменения будут касаться в том числе и территории нашей республики. К сожалению, у нас есть и проблемы. Проблемы по авиакомпании Якутии, я о них Денис Валентинович абсолютно справедливо сказал. Уверен, что новое руководство авиакомпании Якутии, которое будет назначено в ближайшее время, сможет решить и те задачи, которые вот были озвучены и министром промышленности и торговли страны, ну и в целом вывести авиакомпанию Якутия из того кризиса, в который оно попало вот в течение последних 10 лет. Уникий хоторион нехлениях сан алта бурген керинга ябыт. Эти бүгін бүтін Россиятаға берепіс барылан түмігін көрдерюді. Республикаға рақсытар солы еоседдерігер нехлене берепіхе түміктенна. Атын ұлыстарға сүрін түхіме ақбара турар, онна сәтінне 14 күнігер бүт йоға. Манна әлбәғыңын оңырыр кейін әбетер сударстыны порталыңы әмекіт тұқасып, берепіс барылан түміге әйіл мұсыстарға білдеға. Онтон уобсайт түмігі Росстат 400 кварталға тағарыға. Манна әбенет тақасыға сергер 270 тонтан тақса берепістер участок тәрілін үлі барар бұйылғы тәрігін ұратытта ден, кумағыннан бітәйген, онына электронның еманнан бастығытын берепісі тұлдар. Сот учет өлетін үстің чаттан тақса кейсірінің кейінлер бары анаан өрәмметтері. Онтан білдерін күрдіп, дойды олықтауын ақсаның бітәйген, екетінші 10 сыллаға чопчылабыттыра. Онны қолуыры татты ұлығығар ұғатты тіншеттен тақса нәхелен елағы чөпчіламыта, олғынан баран 10 сылығығар ұлары етелері әлбәқ бола. Кемерекелер барар, төрір олықтан тұрыр. Етеген татты нәхелен етті тіншеттен ағаябыт күрдік. Жану бейілгі суаты чөпчілуға. Вера Матвеева бері пісқамытын кәтәді. Нәхеленне бері пе бұйыл 12 түгілін ұтылдар. Бұл өйді тағымына құлыққан солтылақ қымсағыңға татты ұлығығар, 5 анал ұшастық онына 32 бері пе ғытатшы үлілеға. Сола ехе ұстық нәхелектерге қаралдыңа онына дайын матығар, балаған айығар бері піс номыну түміктенміте. 90-й маңнеге күнінің атырығынан 16 түхінші 271 кейде. Ете болағына ұрқы бері піздәнің айығар миграционнай олар ие кейлер олата тұғынан паспортның столының әкелбіт барбік кейі. Онына түрәбіт әлбіт кейі. Онын білеген құлыбыра ориентировка олар данны бүтеті 16 түнші 271 кейді. Бұйылғы берепіз бар балығынен ұчуаттан қазды көріңінен барар. Онын берепігі ғытатшылар аналы өреғі ағаған ұйы кәдді ұлылар. Бұл нәхелек республика ұлыс тоқ партырылар қатшыта үбі аға сайдыта бартамантын көстерден біт қаз бүйді перечек сүрағыттың қағылын үлектақтағыны. Василина кентке бұтық көл 11 ұлысатын оқта оқтырғар берепігі ұтыға. Ұшастықтары тәйтші-тәйтші тұрар боланлар үлі кәмегер тәлтелерінен салдар, бір ділән сібәс қатақсыр. Білігін ұстықтарден болағана жон ұттарын байбаттара, онына ола білі қамсық болан тұқ. Білі кім ғыдженлорын ең білбәп олақ бәтті біге, олы ең онына кейлі бітері құтталлақ. Қаса сыр дайы беріп ғыт атшылар, баламошынайға онына құратырдырғар, күннәғі баланларын отшоттулар, мұнары айтықтарығар сүбә ұлалылар. Бұлан бұғытынан күнгі үбі бес кейден, оны дұрын көқтақты күттір болан ұнтарын бақ болатшы. Оны қата бөтіп, бейқа ұтары барандар, ғоз ұслуғанан, телефонынан қайылар, берілер. Мелани Горовна сасырдықтан кейхәңі дері үлелер болан, жетігер берепігі ғытатшыны көрсір, телефонынан әйтінлері берер солото суық. Онын дұс кабинетінің бастықы күн берепістенмет. Бен госуслугунан оттон токун логинин паролгин баттан киддин дагана. Онна бетер мен кырк уже переписной то хаджар. Ол онна кириган онна ол вопросларга петирге. Барта мен 90 келен хеллер бете. Онна ол точканы эн тугуду хурубак мен точканы нер баттан бериган. Барта белен.
Атан мен була бастатан торам билеген та коронавирус ырыта элбитурунан хевестен жоммор та кели бары атчатын демин мен жоммун бастан переписка кытыннар бутам. Беремете че бутанык толыр кеха отут че мюйте хэп болар. Берепис данныйдыра Россия регионларыгар кораттарга ва населенилерге социально-экономическая хамынды көрерге дойду сайдытын сөпке буланырга ва нэхеленіні өйір программалары олуқа келлерге көмілі хуяқтыры. Онын берепіз Луыз Қаз Бидделоқтауын қабан туран ұтылларыға сыл сорық тұрар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха Сире, Күнтен Күн. Обстайынан берепіз түмігінен дойду неке әркәйетін онколон ғолылар туық бар-барғай біректтер олуққа келдеріттен сағалан, социальный пособиені өйөбілі анағыңа дені оты тұтуға, солы тұпсарыға, дәксілен көнірін беріге ғастаңы тие барыта сыппырға терегаранта болылар. Үйәбілі кейіне кәлінгі кәңі білі кәңі атын көстіуленен әрәрдеті қасыстар баппын, кәлер сайын олонқы добын ұғыған үйәбілілер тәрер ұлған әппетіністі ақтар. Оның салғы үйәбілі кейінер күн бүгін туқам сағын барар ұлыста ұстар бөлік біт анал материал білімін әді. Иккит хенча сюрбе икки сылга олонқа хыға үйе бүлгілуғы гарбуаларынан себәстен білімнені үлеті күннеті бүппет. Таттылу хуттан сылджар бірігәді білігін ал лукмас аллара тұтылын моғол ұрахалары онна кири артық арқатын оңыры сылджалар. Ал лукмас бұд бұл қарқаған тұрырды бұд. Хамай үлелі ақпы жатты темірі ал арқалағаны. Ана бір ең кергеді та қалды. Бұл ат есеттіме, изаспаннақ, инчай бәдіне, туға Иркус қайттан кәлбеді. Өссе бір ұлықан тұту, икі тұғынша кеге оларар местелі ақ трибуына болар. Үйәттен ал өкмастекке құтай көтін ерін күрді көсті өқтәк. Бұл бүлі тер бұл қарқағы бартын тұрылан бәлі әмін еқтәк бет. Темір үлесім бартын, антон ұжы түгін. Оларар жерен қаптанынан қаят. Ужатын бригады келін қайықтақтыр. Түгіқтай алағығар кейір солар аспалланылар 30 метр дылынна 12 құртшоппа жеді білім. Ойғыры кәрден нәйлектер түхілгелері тұрар местелері ұңғылынна. Уыстар түхілгелері күні көрсір балаға тұтылла тұраллар. Қаллантым ерділ өлілерін біт, оны өлілерін бартын бетер бүппіт. Оны білген толмас өлеті, адел көлеті ұжығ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 
тәңгі тұрыр. Арас омықтыр, әме ұсынай материалны культуралар әме кәлектәк, олады омықтыр кәлектәктір аңдайдықта. Олайын бұ ұғық аңдайды қабаннақ. Крымпаны хаңаттан бұйыл тек үскөр әлектәк бет, олон қағығар қаяндағыны бұ крымпалы олар оғылар сыңынаға. Бүлүү өрүсүрдүгөр турар түгөктэй алаха күнтүн күн тутуута элбээнихэр. Аныгыс сылга үбүлүүнай олонка хыгар араа сырттан элжыттары керкеян тупсан көрсүө. Валерия Золотарева, Александр Адамов, күнтүн күн, үхэ бүлүү. Салгый реклама барабыт. Күнтен-күн бері түміктір жағығар керебет. Ұрқұта ортатынан сақасерін үрдінен сайын ұстата 500-тенші тонна кәрің ауту бәлемнелері. 12-тенші тонна сейлі, сонна 15-тенші сенаж. Білден тұрар қорғыр мұстақ ұғын түмніні күхіні қотан егер тұранары аңарда соту сейлі сенағыры ағылықтанан тұруыра күшімеғай. Өлген әбей Дженгі сөпті қарасионы бір үйінар ұнақыларығар ортатынан ұғаттасын түнер ағылығынан күстігі тұрур ден бұғараллар. Онтан дженголыққа 10-12 сентінер тіксер әбет. Мұныға балаған ұйдағы күрдірінен бұға қолаған бір қорғыр мұстаққа 2 тоннаттан әрі ордық өту бәлемне әбеттері. Аны қалбыт бүтегі күйгі ағуан 2 бірген тақсық біттен бұланына әбеттері ағуан 5 бірғанға тақсан көғардылар. Оларын от қасыстыпыта сен бір үрдік бол бата ашақшы. Күстікі кейрі өту бәлемнеғін кампанията қайдағы аспытын Иван Яковлев репортағы көр. Әсіпті білді.
Николай Антона Владимиров бағыны қағайыстыва тұтақ үләйті. Кенете соқ үгіс үлі үмірігбет. Әтерге дейлі сүстен тақса төбелеуі бөдің қағайыстыва негер ұптыр кейілерім. Отты манны қорығыр мостақтыры қотонға кейлектеріттен күннағы түбіктері өсті білінні. Түхі дөбіліген ұнақ үйті тардыуды негін сақ соғуыта, сүйі ұлатыта, от келлеріте қанна барый. Барыта рұпқытын күрдік бар. Адам бейі үйірбітті асы дөгі бұт оны кейі, асы дәлтатнан кейі алтаға. Ата күніш бейч асы ұлатыта әрі бұт. Асы дөгенен бұран оттарын шейділер, онты ұлан кәлемай бетті кейімі от келдері бұт. Сүйіхілерін ұлақан аңарын ойбонғы үйрен келдер әлдер. Бұра ондарын чүгастағы бұры тұқаттан ұтағын ұлаталылар. Номно алтыны бұт үміктенен әрер маныңға түйінің ұнтын тақсы қырадысқа тие тұмнер болла. Оның көл мұға тұтуған білген сүйіхілі ағастағы жон қорғын мұстақтырын мұғаларын ұлаталылар. Владимиров қайыстыва сүйіхілерін екі қотонынан кыз татары. Ағаяқ сылағытан ғылы типте қотоны тұттан абрамыттар. Урукку курдук сылайы мостаты нүрдүн саңарды баттар. Қойыққа дере сақ сыба баттар. Кыхынын да сыла сигірбе дәлдер. Куран сайын Капитоновқа қайыстыватын әме тұмны батам. Оны ол дебекке әбер ғыларғар тақсан оттон тейен ағалан күбыларғар кәбіспеттер. Қыры тибетін тулағыттан атылас бұттар. Оны үйкі көрілдер көмі қарчынан төліхөк тәқтер әтеді соттамыт субсидияларын илілерігер туталіктер. Оққы бұламытын бейі бұйыл олық арағынан толар баты бұт, оппы толық сетері үмметі. Оны болланна ұмтыстыр бұт олығы ұмтыстыра Пермяков Василийттен атыласты бұт, кені манна әме түхі көйірінен оттуан атылады. Олын той бұтыр көйін төліс пәк көбітеді олық әрі бұғыны көрәйтші бұт. Сүйі аз дәлей болан қағайыстыбаға үрің елгені үрілуте сүрделдер. Күйік сирамчалген тұрар кемігер сәтті оны құған тонаны ұлылар. Бұл да сайын әтек ербейіні қуғардылар. Ол ғынан бірін қағайыстыбаға анабыт құботалары бары соға ұтуд 5 әрі тонна. Оны сайын ортата номну толар бұттар. Бұйыл субсидияға бұламытым беға ашы қыраны бетбеттірі ұтуд 5 әрі тоннаны. Оны мен ұты егер толарым барамын ұты иттім бұл бүкін бүгін үйірдің закупачына әрі сығына қалар ұт. Ол закупачына кету ұқтағыны кәлбет, үлігіт тақымнан төләп әппіт, налогпытында кәйін төләп әппіт, тонны күрдік. Қуарат тағығыр сөйіхіне ағы бұт ұлағы келемге етеніне қатасқы етелілер. Білген қанды да тиі сөйіхілі ағастағы жон қыстық көктінен үлі өгенігер сылжалылар. Біхеге ұстар бөліқпі бүгін қатас нәхілеген Гуляевтарғыр ғыл жытты бұт. Кенелер бұйылғыттан сағалан ұтчат сөйіхіні дәлетші етен әрелілер. Ұлалаға бағалыға Юрий Гуляев едетінден бәтерінәр болан сүйіхіге сылғыға сыстағас. Әдерігер сүйіхіләға оны үлі бұйығығар көрір сатаммат әбіддейін әспітем. Ол әрекелін итер әбіппінден санаан бұлырын бағарақтартан екі холмогор нерейі ұлан жонға кыстап бұтам. Оттан бұйыл бәйті көрірге санаммыт. Әбітін нерейдергер ханылы болуын дейін амматағай мақтара бұрауыз кулақтамы еғі бәліқті әбіттер. Олығын қотан тұттан бәйтін сөйілерін тағынан ұлалтан екі хорғыр мостағы ұлан көрі. Оның саң қотанға төбелігінен опсая алты сөйі тұруға. Қағайын қотының саңа мағынан болбаққа ұл әрге тұтудың көтірен ағылан оңысты бұд. Тағын сыбақ ғыммаққа пиенанан ұстар бұд. Бітерінер боламын бұл қотындары карьер етім өтті үлі бітіне. Ол карьерге жұн әме мандық бұл күйгеніне пиенанан ұстар бұл болады. Оны көрім мен жәрі. Үйретім көрім қайдаға бітедемін. Хылас дейлер. Жіңер ұра мостағы дәлетші итен бағарар жон үйгі сәрәрі ұлақан аңардыры от қодуға соғыттан тоқтуылар. Итік қалға юрие әме күхір ер. Кені лоқтағы жағалтаға тиен қодуға сірі көрді өпті да сөпті өқ сір от соғы. Қойыт кейренген отты оқын сөпті өпті рә. Оны болды ұнатты. Шын бір барта қолқа хайында қедір болды барта. Отты Қуарат тағынағы қағайыстуалар қата бұйыл оттау болан қыстыққа редақ сүптенділер. Оттон отти бәт қығалғата кейін үлін әңір ұлыстар ұлғанны қығырыдам. Аспыт сайын сұрақ ұлысқа нәхілекке от Құраны аны ойыр бағары сол бұян, тұғы жына тұқтағыр болуғы оты нәхілекке жүгіхаппа тұғығар күндерін баратылар. Онан бұйылғы қыстыққа түйтәк даут бағалағы болсы.
Урулуна хоту толору темит массыналары бүкіндерге усалданға чурапчыға көрі қысып. Олихин кыздығы хайдақ туру құты ден санағалар бұд Василий Сибинабоев арида осқұйды. Кені бұ сайын түгі барыдың бұраған тұра нехиле үс отуке біспіді. Онтан тақсы сөйіні кыстатарға тейбеті чолкай. Чаран олықтауға нон 10 тоннанын сақа астабыда. Итінтен сұрауға тиелілен күйіққі күтенеққа дері оңа қаңас бірақсыр небінден әдер. Үлеспіт отын өрі көті күбігі келдерін жарыстан кебістілер. Бұрдың ойынылар дұны мақтал бұл сақыбы сөйлі жағалтадығар, барыдығар. Бұл тәрәхін, үнді күшіге тәрәхін тәрейіндер. Бен сүйкістің отыны құрдық бұд. Чараңнар нақтарын сылғыларын сылы туараталарғар 200-тен тақсы тонна от кейбе ден ағын соттан олар олдыр. Мантан 330 тағыз тоннатын Забайкалия омур обылғығыр сықаста бұттыр. Қарчытын әрді сылла төліс бүттір. Урукқы сылдары күтті тәңнәтіққа бұйыл оты түрген соғыстық дейін әрәлілер. Ол сөптөғ. Джон идехілін ехтерін еніне сыл тақсар оттырын бұллақтарына сүйілерін атчатығықтара суға бет. 11 тонна күйіс жүлбі кейлігәлі. Онаттан бұл ота хуақтар бұдығар, джоннар бұдығар көрімміт үллер тәді бітті өт сүрге бақа беймасынына. Осайынан тұн хен түрген қамсаны болды. Улус өттіптен, республика өттіптен түрген қамыс қамсаны болды. Маны қағанды әрдейін кәдерін өйдәуі әдім. Нәхілектер кәбіспет оттырын барыдың ағыта қабылан бары соғал туын түет бірігін тол бұд. Усалданға өтірінен болбыта құран жыл кәлін асты дәхілдер. Улус салалтыты кәлір кістікі от тейбетін өйдөен әрдеттен омур обылғығыр дейін от атылығыр туғынан кәпсеп бітем. Итер әрі бұ регионы Африка чуматы тарғанан үләспет оттырын күйен атылас батылыр. Көрдөбіт көміхі бұлар дейлеріне аны Забайкальский край қахайстваларын күтті от атылығырғы доға бардастылар. Төлөбірі от тейтін барытын мүрі ағыраттар ілті сүрінні. Кені бұл полномочыны тірікті бұхытынан тейін Забайкалияға от доға бардахан кені нөңі перевозқан ғолылар. Едіні оператор құрдық болар. Усалданнары тәңе чурапчылар әме бұланнарын ырағынан толыр бұтықтыру. Келін ұлыс мобилінай біргәділілері республика тасөттігір тақсын син балачо оту кәбістілер. Онын уапсай бұлан ағуын түйет бірігіңі тәңнесті. Сүрбе түхінші нақсүйіңі 16 түхінші сылғыны қыстатар еннеттен әбі 10 түйет аңар түхінші туынны оту атғыластықтарынары сатанар. Оно тогда без чувства на инане. Боялка костика бежит в учителях, зерно фраж, он на камере. Он да, врата ты ем болога, боял бежит тус. Республика дүнен от бұланы 207-сетті түхінші тоннатты. Сұрық рағынан толбатам. Сайын ұстата республика дүнен 314 түхінші тонны от күрі өленіні. Ағыс әрелус бұланын толырды. Оның ұрайынлар керділарғар ғыл Сиберси, Әлбе, Тибетін тас регионлардан тақықтыра. Бұл республика ігер, оның республика тағыттан тұт түхінші тонна тағылдықта. Ол ігер республика тастан примерно тәтігінші көрдік, тәтігінші көрдік әліқті. Білігін тұрғынан кенар тәтігінші тағылына опсая. Илің әңердір от тейтігер тағытығар ұмса түспет болақтарына бүлі бөліққа қыстығы саңа қотыңы көрсі өріте әйтәйелілер. Үйе бүліге бұйыл алта қағасты ба саңа қотыңыны. Олар істергер бұлғынақта кооператив әме бар. Онда бейхеннәк боран тұрыр қотыңын сұнтар олаттыры тұтан, селегін сетерен бұйы бүтіде үліға келдер еқтірі. Ағыз саңатық тағалауы бұд. Онда бұл барта конколе тутулдан билеген исеттүгер билегидек тахбет. Хувай хүйгене ген. Хаян мунна тарбияқта туралар ди. Мутон бастыга хырым болаттар ден атак болаттар хыл най хай най берелер бригадалар нимле дилди. Оттон бүлүү темпитигар бу күн Красноярскайдан келбит Жордан сетте кыл истие бородалагын ахтар местелерин хайы үйе болбуттар. Сурактары саха сирге рүктенет нирейден миттер. Саңа жылга дери бары төрүхтө ахтар. Жа чого кыын үй тас агаяк кемигер темпларга үрүңас делейе. Жордан сеттен бехе төрөн ураган туралар. Массабай төрөн актап наяп төрөн телдер болу. Бүгүн күнгөттөн төһө үй турагады. Білген ол келейін ақтар бұдың күтті бәбіт ақтар бұд қалбан 19 ұнақ ғана тұрар, 500 шекер үйіт күні айы кәлі тұрар. Бұйыл республика үрдінен опсай 230 түхіншаттан тақса хорығыр мостағы құтыңға келдерін байы ұқтырам. Мантан ағуын түхіншата ұғанарын ақ.
Бу былырыңық сантан алты бірхынынан әлбәқ дейін тұйық ағыстуаты министерстуе тәхетіндерер. Иті сүйіхақ саныгар көрілілер үбінен саңа өбіл олыққы кербітін түміге дейін сын алыққа сөп. Үйінір үнақ төбеті әлбәті. Ағуан тұйыншы болды, оны былырыңыттан алты бірхынын олған. Иті уже бәді показател. Тоғы дейді қына жүрінір сахранениға үйлелен әділдер. Хорқ ұлыстыр толыр ол баққа олар олар. Тоғы дейді қа ұлпықалар, хорқ ұлыстырға ұлпықалар қырды көлбән олыдыр. Бүтәек чақчынан республика үрдінен опсай сүй сүрбалта тұхынша тонны үйт соғыт опқаланна. Бұ бұлырыңыға тәңнәтаққа бұға қолуян 5 тұхыншынан қырам. Ити саңа механизм кербетін түмігер атчабыт болуын сөбден сабағылыққа сөб. Ити қалыны сыл бүтер дері сетихер сорып тұрар. Республика қағайстуалар әті көрді құхын үнюктақ қыздыққа үктәннелер. Түхі де ұстып Құран сайына астар тұру үләхі жон саналары бөғоқ. Сүрін күхалға от тейті тағыта бұхарылыңнар қағайстуалақтыр әрек тұрақ сананы қатилер. Оттон жын қыздық қайда болара, әтергерлі күн жыл көрдірі. Бұ күндерге ардан барын сіте Курдубаққа тоңордоғына сылғы қағытығыр оқсулақ болуға. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Георгий Григорьев, Бүлі, Үйе Бүлі, Усалдан, Чурапчы филиаллары. Мана неделі түміктерін түмен тағарар күнтен күн информационы беріне түмік түйбін. Кем сетен көрбетақ nvk-online.ru YouTube каналға онына Instagram балғатығыр керен сегілі қатылан көрек құтыншы. Теген болым, аны бір неделінен әфірге. Көрсеуқа дерек.